Decofire'ın şömine koleksiyonundan Gyrofocus, İtalya'da düzenlenen yarışmada dünyanın en güzel objesi seçildi. 721 eser arasından birinciliğe layık görülen ürün Dominic Imbert imzasını taşıyor. Dünyada objelere yönelik tek yarışma olan Pulcra 2009 tüm dünyadan katılımlarla online olarak gerçekleşti. Özgün tasarımıyla ödül alan Gyrofocus, Dominic Imbert tarafından 1968 yılında tasarlanmış. Bu modelimiz bu yıl İtalya'da Puscia tarafından düzenlenen Dünyanın en güzel objesi yarışmasında birincilik ödülünü aldı. 1968 yılında Dominic Imbert tarafından tasarlanan bu şömine 40 yıldır tüm mimari trendlere cevap veriyor. Birincilik ödülü alan bu şömine 100 yıl sonra tekrar açılmak üzere kasalanarak saklanılacak.